Dami ni debatana sumurung siya sa luhod na roha. Ima na mga ramoti ate dohot pikiram muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas marihita. Di hamuna manami na nami nang napasubulong na hinakulungan ni Tuhata. Ta buka mabibelta. Hata ni debata barita nauli di minggu sa darion 17 Oktober 2020 sada Minggu 20 dung Trinitatis Dienet sian Lukas 10 sada mamukamay sian ayat 27 sahatu ayat 20 lalu. Ulangi hami madok Lukas 10 sada mamukamay sian ayat 27 sahatu ayat 20 lalu. Hujahami ma di tonga-tongata pay huti-hutamu ma di rohamu. Di nama katahon hatai ibana di pagogo sada paropuan siya tonga-tonga ni natoropi masuarana ninna mamadok ibana martua ma na manubuhon jala na pabagoto alay ni naibana ma martua ma akan naubege hatani debata jala naupeopsa ima hatani tuhata barita nauli na marsaor di tonga-tongata di mingguta sadaryo. Tuhan muna manami na nami nang napasobulong na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Jesus Kristus isero na martua mangihutok kita. Dada pola dia lusihamu alai secara umum godang perdapot nama dokon nama tua molo godang artana nama tua molo adong jabatanna nama tua molo sukses akayana konna hobar tuha bata hota di pangatusion ni halak batak martua dozolma molo sikop hagabeon hamuraon hasangapon nang akka na asing nai di tonga-tonga ni pangatusioni dang namadokon sala alai hobar tutur pukon di papatar Jesus do alus natakas akai sedo na mertua mangihuto pangajarion ni Jesus hobar tutur pukon dung digoraho sada paropuan ala marnida hinauli ni barita nauli taringot na hinatahon ni Jesus diaka tadda halongangan na pinatupan ni Jesus nang lan akan asing akan nauli na pinatupan ni Jesus di ayat 27 takas di dokko paropuani martua ma na manubuhon jala na pabagoto diturpukon di hataho Jesus dada na mangalo alus ni paropuani alai di hataho Jesus beda do pangatusion ni portibion taringo tuhatuaon dohot pangatusion di bagasa partodion hobar tu bibel taon molo taida di jamita ni Jesus di dolok di Matius 5 martua ma na pinaburu-buru ni halak nang disinggung di si taringo tu jabatan dohot materi martua mana yas toddi, martua mana yas roha. Marhubungan doi sasitongna tungulu partodion na pinarpanupunahon ni sasahalak jolma hita di tonga-tongani nguluta. Tua muna manami na nami dia do bay na hudoko kami naking anggo hatuaon na di portibio dang jamini di gabe haluaon
Anggo hatuaon na di portibio dang jamini mabay sikop di tonga-tonga ni ngoluta. Ima keselamatan na pinatupan ni Yesus. Dang tarbay manangaha portibion laho mabain haluao di tonga-tonga ni ngolu ni Jolma. Molo sikope na king di anggapan ni Jolma. Dang otik na manganggap. Molo adong di hasisikop ni saluhut nai. Ima na martua alay mololao kita tusada sisi boido hinorkon ni i dang sinok kita modom boido hinorkon ni i lam adonga kasih pikiran boido hinorkon ni i marukil kita di tonga-tonga ni ngoluta boido hinorkon ni i gabe menderita kita di pardalanan ni ngoluta. Lani alus natakas di bai Yesus. Martua maaka na ubege hatani debata. Jala na upeopsa. Odo hatotongan na naing siula honota di tonga-tonga ni ngoluta. Molo di palumeho debata kana asingi. Alay unang lupa kita di tonga-tonga ni turpukon. Di nahinatahon di Yesus akajolma na tumangiho kata ni debata. Akajolma na upeo pata ni debata. Mangiguto pangajarion di Yesus ido na martua. Jala ido hatotongon na ikotakas berengota. Di hatotongan ni hanguluan na saliling di liling na. Tumuna manami na nami hobar tu episteli. Paula-kulak kamu man no majaha. Dia do tutunan ni dokna. Ubay di dok. Mertua maakan na tumangihon hatan ni debata. Jala na upeopsa. Di setiap minggu doho pertangyangan saya dihatahon paraged darway. Molodung saya di jaha episteli. Mertua makan na tumangihon hatan ni debata. Jala na upeopsa. Dia do naneng dohonon na di si hobar tu episteli na perjolo dia 12 masihol jala mauas di hatani debata. Akajolma na martua di naubege jala naupeop hatani debata adong di tonga-tonga ni ngoluna masihol jala mauas di hatani debata. Dia do tadani jolma na takas supeo hatani debata. Dia do na takas jolma na mangauhon hatani debata. Hobar tu episteli ima na say masihol jala mauas di hatani debata. Firman itu selalu kita rindukan. Ketika kita tidak bergumul dengan firman, say herana lulu-lulu rohata. Alai molo mardukdos do dihita. Dang tumangihon sarupa dohok na tumangihon sebalikna na tumangihon sarupa dohok na so tumangihon dang takas dope hita disi mameop dang takas dope disita manangihon jala mameop hatani debata. Alani hobar tu pangatusion na hinatahon ni Yesus akajolma na martua akajolma na upeop hatani debata dang sae sahali tu mangihok katani debata alay di tonga-tonga ni ngoluna mauas ibana jala masihol di hatani debata merindukan songon sahalak ima ina nasay makasiholi anakna say naing pajupang songonido akajolma na mameop hatani debata songonido akajolma na manangihok katani debata jala hatuaon niya ka na manangihon jala na upeop hatani debata patarma di tonga-tonga ni ngoluna manang narocot pedirina mangula ulaon manang nalonggar petikina mula ulaon manang nalubang petikina jala rosot akapartikian selalu dipakai waktu untuk bergumul dengan firman Tuhan. Siani boy berengota dakola pertangyangan dohok marminggu be ima laho manangihok katani debata. Alai patar marhite episteli di pesalmen akajolma naupeop hatani debata iko patar adong hataridan di ngoluna rindu makasiholi hatani debata molo mardokdos do ngoluna betul-betul dang sikok dopei songon nani dok ni Yesus martua makajolma martua makahalak
nau bege hatani debata jala nau peopsa. Napaduahon di ayat 14 di episteli tak kasihan di hasiani rohaku tumangihon hatani debata. Sadahal na boy berengot tadi si di patuduhon parpesal meddo di ayat 10 opati hisaan rohana hisaan pikiranna mida dalan ni debata. Akajolma na mabege hatani debata kajolma na ubege na upeop hatani debata ima halak na hisaan rohana di dalan ni debata. Hisaan rohana berarti adong hadirion niak kana tumangihon adong hadirion niak kana upeop hatani debata gabe saitotong ibana ruminggas laho manangihon ruminggas laho mangulahon marlapatan prioritas do dingolu niak kajolma na upeop hatani debata sai manangihon hatani Tuhani. Di halak batak molo didokok kisah nga sempurna sa sitong na haringga son nion. Songonido ngoluni halak na upeop hatani debata. Di tonga-tonga ni turpukod di patarida ho Jesus. Akajolma na upeop hatani debata. Tarida di ngoluna. Hisaan laho mangulahon lomo ni rohani debata. Hisaan laho mangulahon hatani debata. Hisaan laho makalaputi ulaun ni debata. Ima na mameop hatani debata. Jalan na patuluhon dia sa plonom dang makalupahon hatani debata. Ima na patar ngulu na upeop hatani debata. Dakola di penelan Alkitab bagaimana? Dakola di penelan Alkitab di ngotibana hatani debata. Alaya kajolma na upeop hatani debata patar ikut tarida do sa sitong na siyang nguluni dang makalupahon hatani debata. Gudang do jolma naboy mangapil hatani debata gudang. Gudang do naboy jolma makapal sabiddu hatani debata gudang. Gudang do boy jolma makapal hatani debata hobar tu konteks na masa di tonga-tonga ni ngulu na gudang. Alai ingot ma akajolma na upeop hatani debata dakola sebatas makapal hatani debata. Alai akajolma na upeop hatani debata dang dihalupahon ibana hatani debata di tonga-tonga ni ngoluna nang pe di parutungan nang pe di harugian nang pe di las niroha nang pe di arsak niroha orang-orang yang benar-benar di dalam firman itu dia gumuli dia tidak akan tinggalkan firman alai patar di halaputi ibana di tonga-tonga ni nguluna. Iko saha do hitamang do tamu inang molo tadok kon upeop hatani debata unang dihalupahoko hatani debata molo adong kaparutungan unang dihalupahoko hatani debata molo adong kaharugian unang adong dihalupahoko hatani debata ala kesulitan na masa di ngolum ikok gabe tembusommu ikok gabe ulakonommu hal-hal na solomo ni rohani debata akan hinalomohon ni debata gabe di padawos ya tonga-tonga ni ngolum walaupun terpaksa nang pehacit nang pemanaon alai jolma nama meop hatani debata hobar tu episteli ima naso makalubahon hatani debata. Molo normal do ngoluon boy do dang talupahod hatani debata. Molo normal do ekonomi boy do dang tahalupahod katani debata. Alai akajolma nama meop hatani debata. Tadda di ngoluna dang dihalupahoni hatani debata di sude konteks kehidupanna. Dang dihalupahoni hatani debata di sude konteks akka napinikiranna alayak kajol mana somameo patani debata jot do masa di ngoluni toema hari Minggu mahita rap Tuhan alayang go hari Senin sahat tu hari Sabtu pulit majohita pajupang di gereja mahita hari Mingguon ima kajolma nasay makalupahon hatani debata hobartu pikiranna.
Di tonga-tonga ni turpukon di patuduh ho Jesus martua maaka na ubege hata ni debata jalan na upeopsa akazolma na ubege jalan na upeop hata ni debata tadda ni ngoluna na patar mameop jala makangoluho katay dang lupa ibana di sude gulmit ni ngoluna dang lupa ibana di sude partikian dang lupa ibana di sude na hacit dohot na sorat di tonga-tonga ni ngoluna alay jolma na upeop hata ni debata totong mga sahon hata ni Tuhani jolma na upeop hata ni debata totong manggatu kongoluna tu debata akajolma na upeop hata ni debata patardo dang lupa jala dang lokang ngoluna sian hatani debata. Namangihu siya tonga-tonga ni turpukon patar na yung berengot ta sa sitong na molo mangapian ina madokon martua ma na tumubuhon martua ma na pabagoto ahado lapatan ni sa sitong na akajolma na upeop hata ni debata akajolma naung makangoluho kata ni debata gabe keluarga ni debata akajolma na upeop hata ni debata nunga gabe sada keluarga dohot debata alani molo taida sa sitong na pangapianan ni paropuani di tonga-tonga ni turpukon martua masih Maria ala si Maria manubuhon martua masih Maria ala si Maria pabagoton alay sadahal na pasti na naing dohonon ni turpukon hatuaon ni si Maria dang alay bana manubuhon hatuaon ni si Maria dang alay bana pabagoton alay hatuaon ni si Maria ala olo ibana masehaw dirina masehaw ngoluna gabe parhitian na hapapatar na pinatupa ni debata. Taida madisi Lukas sada ya 30 alu naposo ni debata duau sai saut ma nani dokmi tuau. Artina dia berengot tadi si molo di patorang Yesus martua ma na tumangihon jalan na upeo hata ni debata molo di hapiani inai martua si Maria nanaing dohonon di Yesus hatuaon ni si Maria dangalay bana manubuhon hatuaon ni si Maria dangalay bana pabagoton hatuaon ni si Maria ala olo ibana masyaho dirina gabe hapataran ni sakap ni debata gabe hapataran ni rencana ni debata molo tabayakot sa sitongna di Lukas sada hal na luar biasa diulahon si Maria hailaw doi sa sitongna ay gabi-gabian ibana so panagaman ni Jolma danga dong sa sitongna diatu si Jolma do parbuen ito di ihatigay ikomago mahaposoon na ala ni hal na songoni ala ni di tonga-tonga ni turpukon molo taida dia do nagabe siya uhonota adong dope Jolma adong dope halak naolo masyaho ngoluna naolo masyaho dirina, naolo masyaho nartana, naolo masyaho jabatanna, laho patuluso sakap ni debata. Imahalobian ni si Maria alani hudoko kami dadahola si Maria na martua dadahola paropuan ni na martua alay dohot doho amang dohot doho inang martua molo di siya hokongolum laho patuluso sakap ni debata laho patuluso rencana ni debata molo sebalik na dia batiho rencana ni debata dia batiho sakap ni debata di sido dang martua ngolum dia batiho na uli dia batiho na denggan dang diulah hokoi hobar tu pajuwon ni Tuhan idiho isi doho sa sitong na naso martua alay na naing dohonon ni turpukon martua maho molo-olo ho masyaho dirim disakap dohot lomo ni roka ni debata martua maho molo-olo ho masyaho dirim masyaho nartam masyaho jabatammu masyaho salugut na akan na dingolum gabe hasangapon ni debata hal na luar biasa taida dingolu ni si Maria di pataridahon ibana ati pesa sitongna tabudo hati hai barita jala taida di Lukas doho di Yohanes nang dia panggilum Matius tarida dorsi ala songoni di si Maria nang sirakonon ni si Joseph maibana alay Roma suru-suruani
nasiatot di porbadia doi ninna jala ido ubay naolo si Joseph laho mardomu gabe marsaripe dohot si Maria sadahal na pasti dingulu niya kajolma na porsea molo didok na mangulahon martua ma naubege jala naupeop hata ni debata na marlapatad do nunga sada keluarga hita dohot debata alani hatuaon na adong di tonga-tonga ni turpukon na nidok ni Jesus dadahola si Maria na martua dadahola paropuani na martua alay na naing dohonon ni Jesus dohot dohamu dohot doau martua molo di siahos si Maria ngoluna molo di siahos si Maria haposoon na asa tulus sakap ni debata siahom madirim siahom mangolum siahom masaluhut na adong diho gabe hasangapon ni debata ido akahalak na martua na marlapatan gabe patar ngoluna tarida tu hasangapon ni debata gabe patar ngoluna gabe patar keluargana gabe hasangapon ni debata gabe patar lakalakana gabe hasangapon ni debata gabe patar pakatayonna gabe hasangapon ni debata gabe patar sudena sinamot dohot lana kana asing gabe hasangapon ni debata ido hatuaun niya kajolma na porsea molona tahalunguton martua hita diadopan ni debata paojak mamang paojak mainang gabe hasangapon ni debata ngolum paojak makeluargam gabe hasangapon ni debata paojak masaluhut ulaomu dohok bisnismu gabe hasangapon ni debata songon na niulahonon ni si Maria di siyaho di bana gabe hasangapon gabe tulus sakap ni debata marhite ibana songon ido nanga kajolma na upeo pata ni debata dangadong manudati dalan ni debata dangadong manudati sakap ni debata dangadong manudati rencana ni debata alay sebalikna akan upeo pata ni debata iko patuluson sakap dohot lomo ni rohani debata iko patuluson pikiran ni debata iko patuluson tulus aka na pinarsita ni debata dito ngatongan ni ngoluna alani hamu amanami na nami martua dohita molo tapatulus sakap ni debata dito ngatongan ni huria dito ngatongan ni kaulauta nang di dia behita maringanan si pata maol tabedahon dia do sakap ni debata dia do sakap ni portibion alay sada na pasti aka sakap ni debata manotong doi jala berkelanjutan alay yang go sakap ni portibion boy doi parsatokinan alani tu hamuna kamanami nanami dihinarikot hatuaon na saya taparsita di tonga-tonga ni ngoluta gudang say mangadu ima hamoraon hagabeon hasangapot di tonga-tonga ni portibion dirajumi rohana ima hatuaoni alay sadahal na boy gabe perenungat di hita hamu amanginang gudang do na boy manuhor podoman alay dang piga na boy sinok si malolong na gudang do na manuhor si panganon na tabo alay dang piga na boy mabahe selera gudang do na boy mabahen hinauli hinatonggi ni ngolu diaka pamerengan alay ingot ma na abadi imasakap ni debata molo tungadong nuaing dito ngatongata na say marodolan hatuaon na di portibio dang pola sala dohono nami ida jala marihiti hatani debata dang sala alay sadahal na niajaran ni debata marihiti hite pangajarion ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni turpukon hatuaon na manotong unang lupa ho amang hatuaon na manotong unang lupa ho inang hatuaon na di portibio boy doi sa sitong na terbatas jala boy doi sa sitong na mangarsakihita muse di pudian niari alay hatuaon niya ka naupeop hata ni debata akajolma naupeop hata ni debata do taruli di ngolu na manotong akaise manaupeop hata ni debata hasiholi mamanotok kata ni debata akaido jolma na mameop hata ni debata hasiholi mahata ni debata akaido jolma na mameop sa sitong na hata ni Tuhani alanidang gajang bedokonon nami
Saya taingot ma hata nitu hata na patar di sada Petrus 2 ayat 2. Mauas mahamu di susu natama. Mauas mahamu di hata ni debata. Akajolma na mauas di hata ni debata. Molo di inumi bana. Ima susu natama. Hata ni debata. Di hangoluhon ibana. Akaima naupeo hata ni debata. Saya totong ma halaputi di tonga-tonga ni ngulum. Amanginang akadia manaboy mabahelas rohani debata. Nagabe hasangapon ni debata. Ima bukti na takas tapeop hata ni debata. Akanaung mameop hata ni debata. Dangadong di pikiran nila ho manusai donganna. Akajolma naung mameop hata ni debata. Akasakap ni debata do manotong di POP di tonga-tonga ni nguluna. Mololohot do pero haminang dohot to amang lako manusay do ngammo ingot ma dang di peopo do pe hata ni debata. Mololohot do pe di bagasar rohama manginang makosomi do ngammo ingot ma dang di peopo do pe hata ni debata. Akajolma naung mameop hata ni debata. Gabelas ni rohani debata do akaparangeni. Gabelas ni rohani debata do ngoluni alani di bagasa tikyon nilai madirim nunga di peopo hatai manang nadang nunga di peopo hata hangoluani manang nadang syada pangarapuni dokono nami akana mameop hata ni debata di ngoluna hapataran di debata do dirini hapataran ni debata do sude ulaun ni hapataran ni debata do sude usahani dohot bisnis ni alani molo tungadong sa sitong na di bagasan hari-hari nang salpu lebahi tadi si paujak mangulum mulai tikyon na mameop hata ni debata nguluna gabe hapataran di debata hatana gabe hapataran ni debata lakana gabe hapataran ni debata keluargana gabe hapataran ni debata usahana gabe hapataran ni debata anak konna gabe hapataran ni debata sian telapak kaki saha tu ujung rambut akajolma nama meop hata ni debata iko boy gabe hapataran ni pabahenan ni debata. Songonima di hamu amanami amang guru je situmeang di bagasa sadarion paporhatom mahamu siya tonga-tonga ni hurion laho manguduti ak kapar sikolan manabaya kapar binotoan laho pahebak ko nakapakobasyon di hinauli ni hata ni debata di bagasa sadarion sadahal na pasti akajolma na mameop hata ni debata ikot tarida siyang nguluna hapataran ni akapabahenad doho sakap ni debata molo lamgiot rohamu laho manguhal kata ni debata marhite parsikolaan sadahal na pasti disi ima dalan laho patulus sakap ni debata di tonga-tonga ni ulaw munay. Ano na cara posroha nami di bagasan haulios sa luhut na caray patuduhon na totok kita mameop hata ni debata na totok kita mangulahon hata ni debata. Memang siya tiki dang pola leleng dope amang guru huria dison alay nang pola sa inilaon akaparsaoran siya tiki akaparsaoran na ikodohono nami dison roha tu roha do pikirat tu pikirat do parsaoran na uli parsaoran na denggan tarida mai hobar tu pajowon ni turpukon akana mameop hata ni debata mabahelas roha ni donganna batabay man nolas roha ni guru situ meangoda pabua naong tapeop hata ni debata tabay madia na mabahelas rohani amang guru situ meang pabua naong tapeop hata ni debata di tonga-tonga ni ngoluta tadda na takas sita mameop hata ni debata hapataran ni debata ngoluta mabahelas rohani dongan dang mabay kacit rohani dongan alani tapaterida homain non margogo maamang situ meang tulus masakakmu tulus ma rencanamu gabe sautamu
di akapakobasyo kaduan songon parsuruan ni Tuhani dang tulaw na tumibo alay tulaw na ubidang do molo tulaw na tumibo gabe se ola-ola jabatanian non naniadumu tu pelayanan na ubidang do jalaiman no doko kamu di partinada di perpisahan sotong di doko kamu tu pelayanan na tumibo sa ola-ola jabatan nata lului di tonga-tonga ni akapakobasyonon alay pakobasyon na ubidang ay molopad di taresot tamu nga pasti mo se ubidang akapakobasyon mo dang tumibo alay ubidang pakobasyoni di akaparkobasot di tonga-tonga ni huria ame martangyang mahita alay Tuhan mauliate ma dia sini roham na ukujalohami mauliate ma di hatam na manosoi hami martua dohami molo hupeo pami hatami dada hatuaon na so manotong Tuhan alay hatuaon na manotong nagabe jaminan haluao di tonga-tonga ni ngulunami hatami naong gabe daging ima si haposan nami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami akan naupeop hatami na marlapatat doi mameop Jesus di tonga-tonga ni nguluna jala nguluna di bagasat Jesus songoni mahami sa luhut na Tuhan di tonga-tonga ni parsaoran namion naeng totong peopon nami hodo gabe hanguluad di hami say papatar mamanotok katami say totong mangula todim asa takkasu hanguluho kami hatami di sude panggulmiton nami pasu-pasu mahuriamos ya sikola minggu na poso ina ama dohot lansia di bagasa pangaramotion ni todim sa luhut na ruas ni huriam dison makubasi udaon na mapareahi nguluna jala patar Tuhan songon nanidok ni hatam akan naupeop hatam gabe hapataran ni gogom gabe hataridaan ni lomoni roham songoni mahami paojak manotong di sude ulaw nami di sude pakobasyon nami asa gabe lomoni roham na tulus di sude akka hapataran ni pabahenan nami alay Tuhan di obason di acara nanayang patupaon nami paborhaton nami masya tonga-tonga ni huriamon naposo mama nami guru J situmayang naong makubasi piga-piga tao di ingananon naeng pareahan ni nasida Tuhan tupakobasyon nalom ubidang di natakas nasida makasiholi marehite-hite na marsiajar nasida museto parsameammi say patulus Tuhan ajari tuturi jala pasikop Tuhan akan nahurangi di tonga-tonga ni akan natinuju ni nasida pasu-pasu laun ni nasida totong Tuhan ukap dalan naboy mangurupi nasida asa tulus parsikolan ni nasida ada Tuhan di acara naneng patupaon nami siyan na mamuka sa hatu na mangujungi hupa sa hatami masa luhut na tuho pardo sa gurang dohami Tuhan badiang goho jumolo masesaya salam talupay majalo asi doho tolong diroham jalo matangyang nami marhite Jesus Kristus Tuhan nami amen.